Thetha ngomlomo wakho, thetha ngomlomo wakho kwenzeka nebomini bakho. Ndiyakhula tata. Ndiyakhula. Come, Oko come, come. ndiqalwe Receive it. yile nto ngoJuni. Bendizilonda apha ngaphakathi. Yes, come. Lexesha lenceba. Take it. Receive inceba makho. Yes, uyakuthanda receive. Sivulekile andazi kwenzeka ntoni. Kubuhlungu konke ngathi nezilonda konke uyotho phaa ezantsi. Kunzima nochama. Suka ngoJuni ndiyitrita ayogqirha abandincede. Mama uthi kwenzeka ntoni kuwe? Ndivele ndenamadyunguzo apha ngaphakathi apha esuswini. Atshisayo. So ndabona eskenini kugqirha. Wazama unditrita ke ndathenga nezam izinto zonditrita zivele kazisuka la madyunguzo apha esuswini ndiyangathi kukho isilonda. Sasuka sehle sisilonda sezapha esibelekweni. Then from usuka esibelekweni ingathi kuqhekekile kudlakadlaka nje ingathi isibeleko sam ingathi sinentanda andikwazi inceba. Ndiqale uyitrita le nto ngoJuni. Yes. Kodwa nangoku andikancedakali oogqirha abandazi bani nanto. Ngoba bayanika inaliti yentlungu bandinike i-painkiller ndiye endlini ndifune ndiphinde ndiyolala edeyi kwakhona oko evekini andilala edeyi noba iintsuku ezimbini Kwezinye indawo zihambileyo uzama ufumana uncedo. Receive inceba. ndiyile komnye umama womntu omnyama akaba ndingayanga khona Receive inceba. ayikho ikliniki oogqirha amagqirha nekliniki yasedeyi hayi andinayo into endingayanga kuyo kodwa hayi ndisagula hayi Receive inceba. Isibeleko sakho nawe ngokulapha ngaphakathi endlini kaThixo uziva njani ngoku? ngoba ndingena ndithe kandihlala ndasiva ngathi siyashukuma apha eleft Xa ungenayo apha enkonzweni usive sishukuma. kanti qala ukuchwapha apha ndasiva apha eleft ngathi siyagungqa kanje njengoba sigungqa ndimane ndiyochama oko mane ndiyochama andiyazi ngathi ukhona umohlukwanyana ndizowufumana ngoba besingashukumi kustakile nje ingathi ndisisilonda mos kodwa siyeka sishukuma ndava ndingathunakali kweli cala lingapha But loo nto yenzeke usaqala ufika apha endlini kaThixo. chopha apha phantsi Bethi namhlanje receive inceba. noshukuma but sishukumile kanje Nkosi ndenzele inceba. Kwilife yami yophangela. Kwilife yami Wait. Suthana uxhomo. Benethatha ilangamos. Ha? Asho buthi akaphilanga. Maneva. Nihamba kuye ngo. Niyaphuma kuye. Yaphuma kuye. Yes. Buthi akaphilanga ubomyeka buyumva qha buyumva. Ubone la muntu ungaphilanga ba uzobaleka kangakanani na. Check. Yamwa lo muntu ungaphilanga. So ngibona lo ungaphilanga ba. Sizaraye ke ngo. My father, lo muntu ubalekayo right now, simbonayo esibasilapha kwi-overflow. Une 6 months, my father, engayi toilet. Unamathumba ngaphakathi, ebengayi toilet, kunzima uhlala, kodwa uthi ezengenile endlini kaThixo, uve kushukuma ngaphakathi, wazibona kwazi uhlala, wazibona siye toilet namhlanje. Oh! Come and shine your hands and glorify Jesus. As my father, as utatamu, amazwi akho okuqala owathethileyo namhlanje ekuseni xa ungena uthe indlu kaThixo ungena kuyo ungakhulekanga kodwa esibukuyo ukhululeke ugodu kukhulekile. We glorify Jesus. Come on. We glorify Jesus. Men of God, indeed the house of God is an arena of liberty.
Man of God, when you came in, you said, in the house of God, we come sick and grieved. But when we leave here, we leave with those situations have been changed. Umama here, man of God, she could not use the toilet for 6 months. She had boils in her stomach that prevented her from using the toilet normally. But man of God, when she came in the service, during the service, man of God, she was able to use the toilet. She glorifies God. Now, ubani ke ngokulo ubalekayo. Kubani lo ubaleka ubheke emnyango. Kusomathumba. Kubani lo ubalekayo. Who is then running away? Nihamba. You are all leaving. Go. Hamba. Go. Hamba. Uke enhlokweni yakhe. From her head Yetsho phansi kwenyawo zakhe. down under her foot. Go. Hamba. Ningaphinde nibuyele And ke never kwakhona. come back to her again. Out. Yes. Yes. Out. Come. Indlela nibambe ngathi nibamba ngasigulana ninexhala too much. Leave sisigulana is. Uchilo mos. Come here, come. Nenzani kuya? No, Gambambi. Ngambambi? Don't touch. But nina nibambe sibeleko sakhe. But you're touching a womb. Nina nimgulisa. You make Hambani manje. out. Ngaphini nibuye. No more. Come out! Out! Yes. Out! Puma. Out! Puma. Yes. Go. Hamba. Come out! Puma. Yes. Ngabe niphinde nibuyele kuye. And return home alive. Go. Hamba. Out! Hamba. Mighty name of Jesus. Get Hamaka Yesu. Ngaphinde nibuye. Return no more. Hambani. Leave. Hambani. Out! Yes. Go. Sibelekweni sakhe. In a Out! Yes, phakamise. Bani lo balekayo ngo? Yes. Bugqwirha. Abohlulakala life yakho. It is defeated in your life. Ubugqi bobugqwirha. Witchcraft. Come out. Huh? Yes. Wazanayo. Niphuma nonke. Come out, all of Only you. one ozoshaka. Ah? Aniva. Hamba naye. Uyachama. Uvela phi? Ndibuyile Uvela phi? bendiyochama. So, kwenzeka nini uchama? Kandichama kube buhlungu kakhulu, ndabila ezuba ndibilile. Ah? Ndiye ndabila kakhulu ndava bubuhlungu kodwa bendingaphakami kandichamile kafune ndigqibile uchama. Afune ndazihambela Urinating. bendiqhana kandigqiba uchama fune ndithathe ixesha ndinganyatheli. But ndithe kandigqiba uchama ndafune ndahamba. I just Namhlanje. today. Hallelujah. Ukhona bulelesi. Come on, hallelujah. Jesus. My God. Yebo sabantu. Nangatsho njani uyaphumelela. How can you say you are not prospering? Xa uThixo senza izinto phambi kwakho When ngohlobo. God does things in Ngomoya front of you wakhe. this way, by His Ungangatsho njani. Spirit. So isibeleko bukhala ngasiphi? So the womb. Prayer yakhe iphi? Bukhala ngesibeleko. Andiyazi ndibona ndihamba kulula ngoku andibuya Yesu. Uthini umama?
What does your mother say? Ambuzi mama uthini? Oh. Come on, hallelujah. Jesus cleanser. Wow, mama uphilisiwe. She has been healed. Umama uphilisiwe. Healed. Cause bang. Touch yourself. Cause bang. Touch yourself. Come on, usathetwaga. Oh, no. I'll celebrate kunye naye. Celebrate Jesus. Zingaphi inyanga? How many 6 months. 6 months. 6 months. For 6 months. No. Engathi nine jealous. Yeah. Okay. uYesu owenze lanto kula mama. Jesus who has done that to that mother. Ucinga uba wenze intoni kuwe namhlanje? What do you think he has done to you today? Ucinga uba wenze intoni kuwe What do namhlanje? you think he has done to you today? Ucinga uba kwenzeke intoni kuwe What do you namhlanje? think has happened to you? Ucinga uba kwenzeke intoni ezimaniniza emtshatweni wakho, kwilayisi yakho ephanda. Hallelujah. Life of working. Jesus. Uyambulela uYesu. My God. Umama uvela kuphi? Vela eKraaifontein. I'm from Cranford, man of God. Mama andimazi igama lakhe. I don't know her name. Oh, bangondileleyo mane ndifikela pha endlini She's been coming to invite me. yakhe. I was outgoing, Andimazi uba ngubani igama lakhe but ngumama othengisayo. but she sells something. Fikile nayo izolo She came wathatha yesterday. iinamba zam undiphisile ekuseni ngecall. Uthi yiza izothatha ukuphila ndithi ndinethemba taking. ndizophila ndiyeza. I Andimazi said, uba I'm ngumama coming. ubani. I don't know what. Wow. Now uyibonile inyani yo. Namhlanje uphilile. Into ebalulekileyo ngokuhlala kuYesu. It's to remain in Jesus. Impilo ifumaneka kuye. Healing is found in Him. Inkululeko ifumaneka To live kuye. for the Father, So into ebalulekileyo kuhlala kubani? it's important to remain in Him. Into ebalulekileyo kuhlala kubani mama? Yes. What's important to remain. Hallelujah. Mshayeli sana. Thank you, Jesus. Bless you. Kuyenzeka. Esibasiku overflow right now. Talk to me.